Olas dina kanti mulai sanggar. Managaké pisan hidup pendidik. Oh, bisa, bisa. Bisa, bisa. Adi main paspor kali. Laguné nak kampid sing ada paspor. Dija ada jelema ngelah kampid. Mana lagu ya kampid? Dija sing ada paspor. Wah, men jelema, dot, men kapal. Men ya, pesawat harus ngelah paspor. Itu ya jelas. Nyak makeber, ulung kapalé, magrudugan bangké ya. Oh, nyak ya, balik itu. Ada Ayu. Tapi dia tuh. Katanya. Ih, mesra banget tuh. Agak berwibawa menanya. Adi Ayu. Adi, margi Pak Jadi. Sing ada ratu saksan yang beliné Adi. Kada sapunika, Beli Agung. Napi seneng sapunika? Adi, itu begelem. Maka beli tresna tapi pada ikan adiné. Ané jani, Adi, apa ada kena masih takon pada ikan beliné? Pasti tuh. Ampurayang titiang, Beli Agung. Sujatiné, titiang wénten saking kedua antuk Beli Agung Semara Putra. Beh, Paman. Ini mara sadar aku belum, Paman. Sing tawangan ya Karapati. Pemagusé di Duntapura. Pemagusé. Penyugihé itu. Yang Adi sanget penyakit pada ikan beliné. Bukan dari Adi. Pasti lah kalau izin beli. Orang mana ngejarannya? Men Déwa Agung istri begini, Déwa Agung pianak kan rugi. Sugih, sugih penyugih ditu di Betahupura. Ini apa penyugih? Asal Déwa Agung istri orang ka, ya kapan terbang lah. Asal orang su, super orang lah. Asal orang cu, jak curak. Hancur lagi. Cucuk. Oh, cucuk. Cucuk, kenapa? Oh, cucuk. Ketawa apa mamat cicingan di Betahupura? Cicingan di Betahupura apa nama? Mirah. Mirah. Ini tukang duduknya sugih ya nih. Ya. Ya, jangan jadi. Kalau pasti. Cucuk, Beli Agung. Titiang nénten mrasidayang ngiringang kayun beliné. Wah, Adi. Ya, nah, cutek aja sing nyak apa nih varian beliné? Uang cutek dengan tak maksa, Adi. Eh, cai Angkara Pati. Laki sing ngulangké kebagusan cainé. Sing ngulangké kesugihan cainé. Yén dini kesalah cainé, cutet laki sing nyidang nrima cai. Sujatiné, laki sujati ané arepang laki. Ané lakar angon laki, ati kepungkur wekas. Adi. Suba uli lemu masih Adi sing nyak ngambilin padekan dini. Jani Adi. Aku ngerasa nggak ngerasa Adi. Suba Adi masih nyak ngambilin padekan dini. Adi, Adi, Adi. Wes, aduh, Mas. Angkat, Mas, aduh, seperti kan. Pacang mandaya, Adi Ayu. Santukan titiang sampun semaya. Cening bagus. Selengahan jani yang berasa. Pas lengahan. Apa nana tubuh ke sini kasih? Mai, tangkil kamu aku. Mapan ya, Adin. Suba kaprayuban lantas bangun. Angkari Bagus sing rasa. Sakéné parilaksanan yang karupan. Nah, jani kéné pangapunten. Pang sing adi ngelengkas. Mapan ia yang karupan. Jadi, kawiwahan. Anu yang lautang-lautang. Katuri ya perjalanan. Nang apa? Ya, anak batu. Anak tusing. Tusing orang. Apa sing ati yang nyakit ati? Apa jangan didiam itu di karang paduka. Apa sida di pemargin kuning kawan yang ada itu? Jangan apa-apa. Malu rai, apa sing kata? Raga, apa? Iya. Tanggal pasti bakal. Inggih, wantah sapunika, kasih ya. Titiang misalnya, titiang misalnya. Nak né suba madan nasib déwék. Kéné lantas katepuk caranya. Gelah pianak abesik. Lantas kaplaibang. Nanging pianaké sing lantas demen. Nah, sinah ira karena kita. Nah, hanya jani. Jalan. Tunas ica. Acepang jakang pamargin di sini bagus. Semarang apa sih? Ngetut pamargin di sini ayu. Nah, pang sukasnya jani jalan-jalan. Lakar mengasihi bakti, malu di padukuhan. Ibunya lagi ada pengidenya kabeh ning kena. Dua istri, ada pengidenya kabeh ning kena. Orang kan anak hiburan. Hiburan, hiburan. Ada jadi. Bukan orang taman. Siapa mungkin caranya? Apa yang ini? Ada yang bilang, apa yang bilang? Masalah hiburan, dekorasi, yang pun serahkan. Nah, sama kan, serahkan pada saya. Iya. Udah ngerti ya, Pak? Iya. Ya, sama urusan apa? Iya. Jengkel jangan apa? Apa yang dia bilang? Masalah undangan. Undangan. Ada Jogja undang apa? Presiden. Jelas, DPR, DPR, DPR. Orang masih gini. Ada Jogja undang. Ada Jogja, ada Pak Made, Bang Berbalon. Nah, terus kita dong. Ada gitu? Anak, anak itu bukan anak ini papa kalau ketemu bisa. Gitu? Oh, nah. Amun gitu, undang apa jangan? Apa meriah? Jani pang calon mertua dadi ayu manten. Jani, Paman, siapa mending? Ada yang Paman tuh kacir. Kacir. Oh, nah apa yang kuliahnya? Nah,